Techo barra gobbate deerri noo yannitte mashalaqqe xaadisiratenna hakkii ka'ne gumullanniri iima gumulate gashshootu amaale mini gambooshshe assino. Gambooshshe assino iima hasaamboyi hasaawa lainohunni xaa yannara gobbate iima noori maati? Betele Itophiyu gobba giddo gobbate deerri leellawo akati maati yaannohunni hasaamboyina konni albaannino anfa keeshshinummonte gede Seeda diro gashshootu massaga keeshshinohu Hiwaati Juntu gaamo ninke gashsha hoongummoro gobba tini keere diafidhanno yitanno gedii hedo amaddinoha lawaahunni daga sharrante gashshootu iimi ho'litinoti marro higge wolqatenni gashshootu iima fulte rossino garinni mulqate jawa qixxaawo assita keeshshite xaanni mitto diro ikkanno yannanni kayisse Itophiya qasse guluphisiisatenna gashshooteho wolqate daate, gashsha hoogguro kayinni Itophiya umosi billaallisate, billaallissenketa wolquwano gobbaa nooti uytanno sokkono adhatenni lowo loosooti loossanni keeshshitinohu. Tenne kayinni taashshate gobbate deerrino xa gashshite noo mootimma widoonni lowo sharro assinoyi. Hakka kawa assinoyi sharro lowoha lubbote waaganna bisu iimano ikko jajju iima jawa jaddo iillishshanni noota baalunku qaangeemmo. Olu xaphoomunni hasi'nanniha dikkino, kayinni olu hee'rannokki gede soorrote gashshooti lowo cinca, lowo amaale, lowo araarira, lowo sharrooti assinohu. Kayinni cincineno hasaawu gundanni gedeno assinoyi hasatto Insa widoonni Itophiya umo higge gashshitanno gede assa hoogguro adhantaata ikkitinokki daafira hakkuyi gariiti guma laaltukki gattinohu. Guma laala hooggino daafiranna goofimarchohono wolqate qasse gashshooteho daate noonsa hasatto kalaqqino gaancenni gobbate gargarto wolqa insawa noota hashshaati qasseehu. Hakkoye harunsine ise gargadhatenna doogo amadisiisate dilichooti hinge sa'noyihu. Banxikkinni olu giddora e'noyiti ayerano xawoho. Xa kayinni assinanni hee'noyi oli hakka kawaanni hala'leeti haranni noohu. Fantinohu shoole gimbaareraati. Shoole gimbaarenni sase gimbaarera dancha gede gowame no. Mitte gimbaarera kayinni caakko afi'rino. Hakkuyi gari agarrayihunni kawa higge shiqqitinota mashalaqqe baalunkura noonke. Tini ikkito facci assine agurrayita ikkitukkinni wolqa gamba assi'ne ittinsayitanna e'inowayi fultannokki gede assinanni hasatto hasidhannota ikkitino daafira hatto assa hoongummoro dihakko gawa'litannona kawiichirano daa gattannokki daafira Kawiichira dagguro kayinni lemiina lamala diro assitinonketa anfoommona roorenkanni Sidaami xa'mawo mannaati, qoossosi agarsiisi'rara sharramanno mannaati, sa'u yannarano seeda sharro xaaddinohu mittu ko qooxeessaati. Hakkii kae sharrame wole sharrantanno bissa ledo sharrame junta ho'li gedenso hasattosi wonshi're no yaa dandiinanni dagaatina. Tenne daga hasatto insa fajjitinokki gariiti higginohu. Lawishshu gede ayimmanna qoosso agarantara hasi're Sidaamu sharraminohu ditechooti. Assinanni sharrora la'e dawaro qolantenni shaate, usuratenna waajjishiishatella. Kunni gari mittore huntinokki daganke xa'mo calla xa'mansanni looqqe magee manni goofinoro anfoommo. Yanna yannate mageeshshi manni usuraminoro, mageeshshi manni ganaminoro, magee manni daraminoro anfoommo. Kuriuu ikkitonni insa widoo hooltanna insanni sharramme ho'line afi'noyi wolambeetilla xa nooti. Qoqqowano ikkiro kuyi gari afi'noommo kaayyooti. Tenne kaayyono ikkito xaa geya assinoyinsa sharronni hinciicca ga'mine ikkansanni kalaqqara dandiitawori xa heda dandiinayireeti. Bashsho assitewo alee assitawota baalunku qaaga dandiineemmo. Hakkii sa'neenna xaphoomu Itophiya umosi bire mulqitewo alee mulqitaraatilla daggannohu. Xa dagganno doogora assita daggannoreno la'a dandiinanni. Amaddiyo Amaaru qooxeessubbarano bullee gattukkiiti kuni manni saala diafi'reeho. Hakko garinni injonna qiniiticho afi'riro xaa geya loonsoommoha, wodhinoommoha, lophinoommo yineemmoha baala horre adhaahanna isi qooxeessisira qole massire duu'naaha ikkinota bashsho saino doogono leellishshaonkete. Xaano assaa noori amando qooxeessira konneeti. Kawii ka'ne gashshootu amaale mini gamba yinohu togoo ikkitora juntaho kaayyo diuneemmo. Juntu assaano assootirano ninkewa didayino yine sammi diyineemmo. Xaa geya assinoommo aleenni sharrama hasiissannonke. Sharrantanno wolqa ledo qinaambe mittimmanke kaajjishi'ne ninkewa agarrannire guunte Juntu aye garino gashshooteho daannokki gede assalla hasiisanno. Gashshooteho daannokki gede calla ikkikkinni gobbateno diigawokki gede, gobbankeno xa noo garinni mittimmanke agartinota, guti mittimma giddo kayinni baalunku beeqqaano ikkineemmotanna bikkase agartino xalalanna taalleenyu noo horo afi'neemmo gobba ikkiteenna gobbanke ayirrinyenke ikkino daafira gobbankeno agarsiisate juntano kaayyo aa hoogate noowa marre lende sharrama hasiissanno yitawoti xaphoomu hasaawu illachaati. Hakkii ka'ne aantete loonsanni loossa duuchate worroetena tenne giddo qara qara ikkitino hajubba kayinni xa xa kalaqame noo gaance Ola koye doogo amadisiinsa geeshsha jawu illachi massangayi gede duuchanka wote tenne hajo hambikkinni iibbinshe massangayi gede qoqqowinke giddo noo wolqa baala qineessinayi gede aantetennino kayinni xa kalaqaminoha hakko marre sharrammo yinummoro mannu wolqa sharrammaha ikkino daafira insa insa widoonni manna gangante kakkayisse Kiirote bati'rinokki manna mittu gataakki gede assite abbiteeti sharrantanni noohu. Tophiyu dagano hakkuyi bikkinni qaccete qaccete geya kakka'uro kinchu callunni insa alba hige qaafa hoollayi. Badhe qolte hadhanno gedeno assa dandiinanni. Kayinni noo massaara lendanni wote hakko lawaamante gooffanno gede assinannina togo assine natsaannetenke agarsiisi'ra dandiinanni hee'ne duduwo calla ikkineemmokki gede hala'lado daganke Noo gedeenni olu darga marte olante affao yaate bayichuno difajjawo. Kayinni afidhu injo baalate wedellu berono sharrama sainohu xaano dagguro yawo gataasikkihu daggeenna ikkikki noowa mare sharrama hasiissanno daafira wolqa uytanno bikkinna mangiste fushshitanno pirogiraame garinni umosi qixxeessinoha ikka hasiissanno. Hakkuyi aleennino Olu rosicho afi'rinohu, olammanni hayyo egenninohu, sa'nanninna hinganni gara afinohu, massaara fana tira tokkosa egenninohuno hakkuyi garinni aantete fushshinanni woshshatto garinni borreessame umosi qixxaawinoha ikkiro mare hakkiicho kaa'lo assara dandaannotanna assa hasiissannotaati la'noonnihu. Konni gobbaanni Qooxeessinke ga'labbono hatto assine agadha hasiissanno daafira hasiisi garinni alii woro geeshsha harame mitiimma kalaqantuwa tira dandiissanno wolqa agaraancho wolqa toxabaabaqi hayil yinannita tenne widoono umosi fajjino manninninna tenne ikkitorano egenno afi'rino manninni ranke qixxeessanna qixxaawa hasiisannota qooxeessankeno hakkuyi gari agarreemmota Hatti hakko heedheenna kayi hala'lado daga mannu ledonna gashshootu ledo qinaabbe ikkawore baala illese tee'laari nookkiha ikkino daafira giddono mitu mitu yorto afidhinori godowalla duumbummoro baxiwa anna'ya ikkoe yitawori bero sa'ni doogono habbinori gobbaanni noori baantayinsari kayi ninke afoo coodhaari mito egenninoommori aduultanna Ikkaokki gari milli yaa hasidhaarino kiirolla dibatidhinona noota. Dagankella kayinni juntu daye haxo'yara ofollo ite daggaffaakkiha ikkino daafira afoo fushshe coyi'rate qarrantawori noo daafira koreoo baalano daga badde affe doogimale ikkito ikkaahu baalu hee'riro ga'labbote bissa ledo qinaabbe hakkoreno qoxaaxxara hasiissanno. Hakkuyi aleenni anfoommohuno anfoommokkihuno qooxeessinkera daara dandaanno. Juntu ledo halantawori, ilamateno xaaddawori, wole wole sokkono afidhinori kawa higgeno daggawotanna daggara dandiitawota kiirolla dibatidhinona anfayi hee'noommo, xaano harunsine amandayi hee'noommorino noo daafira kuni danancho soorramehu alba haaro ikkehu yaate Hakkuyi garinni daggawori baalu heedhaaha ikkiro hakkoreno daga affe mine hakkara e'neemmori ayera hakkara e'neemmoro minenke galawo manni aye ikkaaro bashsho hakkara e'noommohu hoode daye galaaha ikkirono isi akatisi maati eawo fulaa yanna hiittooti fuliro aye ledo xaadaa yaannotano seekke harunsa afa hasiisanno. Hakkuyi gobbaanni bashsho anfoommo manni uminsa mineno afidhinori jironsa, woxensa, wolqansa juntaho sinqissaari heedhurono tenneno ga'labbote bissara qummi assa hasiissanno. Juntaho irko ikkawore assinayiri baalu difajjinayiho. Konne asse leellahu hee'riro ga'labbonke bissanna daganke mittee heedhe qaafo adha hasiissanno. Xa yannitte ikkitinokki hajubbano kakkayinse qooxeessa cancishano didandiinanni. Kuyi daafira xa'mo nooe yaannohu baalu xa xa'mo qollayi yannano ikkinokki daafira xa'mo qollayi yannaati yinanni gari assinanni millimmo xa'mo kulle assinanni millimmono wole doo wole sokko afidhinota ikkitinotano badde daganke affeenna xa gobba gatisate hajooti. Illachu baalu gobba gatisateeti higannohu. Hakko garinni calla millinayita anfe doogimale ikkaahuno umisi meessanooto taashshiro, taashsha hoogihano qaafo adhina ha'nayitano kunni ka'a melxeqqisa dandiinayikkita baalunku seekke afiro, dagankeno kayi teera badhete uurrite giddoodinke ga'labbo xa noo gediitanna ninkera eate, fulate, loosi'rate, lophate, dadda'late, tidhate, hajamate injitino ga'labbonke ikkite suffawo gede ga'labbote bissaa ledo halamme baalunku ga'labbonkeno agadhino yitawoti nooe. Xaphoomunni tini hakko heedheenna xa assinanni hee'noyi sharro oli mittu widoonni woxenna wolqano xa'mawo, wole widoonni hala'ladu manni olu noo qooxeessira darame nootino xawoho. Konne baalaho ikkitanno wolqano noonkehu kayinse ninke iillinammora hasiisanno. Waajju wolewa hee're hudirihura hocconna intayire soyanna ninke ledonke ilaminohura gobbanke qansicha ikkinohura afi'noommohu kayinse aate qarrammeemmo xawoti dinonke. Hakkii saeennano afi'noommohu ninkeha ikkannohu ga'labbo heedhunke geya callaho. Affininte gede mineno galeyoha e''e adhaahu, gobba galeyoha isinni mulqi'ra dandaahu, ga'labbo hoogganna amanyootu ba''a daafira lowo jaddooti agartaankehu. Marara dihasiisaonke, mararanna maaxira dandiinannihu maaxi'nanni dargi hee'rirooti. Xaphoomunni xa noo huneeta gobbate kalaqama noohano badhera qola hoongummoro, ninkewa noohano xa noo huneeta kunni gari amaxxine albira sufisira hoongummoro, Wole lexxineemmo yinanniti gatteenna hee're ita qarra ikkitanno daafira noonkeha itateno loosi're lexxateno xa keerenkenna keeraate agarate assinanni hee'noonni loosira uminke qeecha fula hasiisanno daafira hattono daramino bissarano iillanni irkisa hasiisanno daafira kunni gari afi'noommohu kayinse aa hasiissanno yitannotano hatto Amaalete mini hasaawe gumulino hajooti. Hala'lado daganke konne wonanko alee kayiseemmore baala affe isewayinni agarrayire dancha dawaro qoltawota ammaneemmo. Qoltawo gede kayinni woshshatto'ya asseemmo. Kunni gobbaanni wo'munku coyi olaho calla yineenna di''ikkanno. Gargadhatenna olamate illacha tungo yaa mitte ikkite heedheenna kawaano buximate ledo assinanni oli agarawonke. Heeshshonna yanna yannate woyyaawanna lopha harano anganke noo kaayyooti. Tenne kaayyo ragunni amaxxine sufisiisi'rate loonseemmo loosi lameeti ikkaahu. Ninke gashshine hee'noommo manni mitte anganni ga'labbote hajo ali woro geeshsha qineessate, milli assate illacha tugatenni gobbate deerrinnino hakki geya iillineno iillinsheno irko assate looso lowo illachi loonseemmo. Wole widoonni lamewa facamme mimmitonke lamewa komite babbande addaraajja'ne giddonke loonsanni looso, latishshu looso, jammarroommo loossa, loonseemmore diro amandoommore baala mittu daqiiqirano giccukkinni hala'lado dagankenna jeefisaanote ledo baatto kadisiinseemmo. Konne ikkino daafira olamma hee'ne loonseemmo, loonsanni hee'ne olammeemmo yaannohunninna Heeshsho albilichono gufichu nookkiha Sidaami qooxeessi xa noohu aleenni jawaatino garinni sufawo gede assate lamenta woshshattonke daganke affe ragu dawaro qoltawo gedenna yinoyi garinni qinaabbe loosose loossawo gede kawaa qole sokka sayisammora baxeemmo. Galateemmo.